Richard Yao and family, Yoli, Jesselyn, Jeffrey and Joshua Tayag, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Geroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene Veronica De Leon, Tony Mendoza, Tess Calma, Teddy, Edelrina, Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Angel and Ines Gosum, Roel and Carmen Bautista, Ernesto Bolos, Manlutak Medina, and Folintan family, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minabes, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minabes, Francis Lasco and family, Jess and Mel Soriano, Edgar and Glenda Navarro, Lay Nicole, Kyle Ocampo, Rodel and Jinky Manyalak, Jay and Daisy Soriano, Michael and Diane Marin, AC and Jonah Ocampo, Rodel and Jinky Manyalak, Jay and Daisy Soriano, Michael and Diane Marin, Soriano and Johnny, Juanita Manyalak, Eddie and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Dali Manlutak, Jay and Chica Rayon, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Bienvenido Sason Jr., Bienvenido Sr., and Gloria Sason, Ambrosio and Edna Mangalalaan, Noli Lagman, Harold Lagman and family, Melvin Lagman and family, Joy Gonzalez and family, Christopher Dungo and family, Emerito and Zenaida David, Emerson and Ken May David, Erica Summer David, Shane and Kevin Manabat, Marco and Sion Manabat, Doctora Leleng Santiago and family, Children of Mary, Immaculate Legion of Mary, Asuncion Angeles and family, Danilo, Mark Ivan, and Jane J. David and family, Nicole Ann Sanchez, anniversary of the Ladies of Charity, para king birthday da di Asuncion Magtoto, Juanita David, Stephanie Castro Nulud, Maureen David. Thanksgiving, Komi and family, para king makapasubaling kayadwanan da ri Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Niña Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel, and EJ Valentino, Joseph, Emilu, and Ethan Di Giacomo, Mike Melody, Gabriel and Michael Michaela Yang, Dewi, and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris, and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, J. Sivan and Mylene Vitug, Elisa Angeline Mariano, Conrado, Jenny Mariano, Carmelita, Maria Carmela, Maria Manuela Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Apoles and Piches Ocampo, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marin, and Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Tita Gosum, Crisanto Santos, Mark Jenner and Cherry May Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Mary Grace and Roy Datoy, JP and Juby Sason, Uji and Mary Chris Sason, Allen and Nanette Manglaalan, Rochelle Marie Chipe, para king malaguang kapaldanan da ri Consuelo Mendoza, Francisco Hinco, Almario Manlutak, Carmelita Manlutak, Monico Tungol, John Edward Mariano, Marites Sebastian, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Terry Davis, Ines Gosum, Norma Gueco, Elizabeth and Ernie Euchage, Ruming Ocampo, Jose Ocampo, Rosario Gilas, Chi Carreon, Stephen Martin, Manlutak Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Cecil Manlutak, Lucia Flores, Rogelio Cunanan, Marieta Cyril, Uela, John John, Raquel, Joel, Edna, Rael, Roman, Doktora Aleni Araulio, Marcelino Lagman, Jane Lagman, Ronel Ivan Salonga, Erlin Flores Maliari, at para king kapayapan ding kaladua da ri Jerome, Maria, Julian, Simeon, Felino, Salome, Jose Sr., Isabel, Gloria, Gilbert, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirhilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato, Magbanua, Marceliano, Angelina, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Lydia, Paule, Ernesto Alfonso, Roberto Wang, Kenching, Lorenza, Monica, Villarama, Arnel Kasupanan, Columbina Hinco, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Heutulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Rafi, Jennifer, Feliciano Sr. and Jr., Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Julieta, Job Carel, Joan Clelan, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Sita, Tess David, Castor, Auring Santiago, Erning Sevilla, Bernardo, Nicolas, Rafaela, Manlutak, Nicolas, Apolonia, Herminia, Herminhilda, Victoria, Pablo, Felipe, Conrado, Marivic, Antonia, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Crisanta, Vivencia, Jolica, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Pablo, Mirna, Jimmy, Eustaquio, Felicitas, Roque, Catalino, Lydia, Manlutak, Leonardo, Edgardo Manlutak, Crisanto Gosum, Jesus Soriano, Cesar, Dionisia, Emilio, Cornelia, Zenon, Nick Arcilia, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelino, Justin, Ernie, Pablo, Mirna, Jimmy Mariano, Marcelina Torla, Salome Torla, Carlos Senior, Teresita Dizon, Rosalia Palacio, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Senior, Teresita, Ruben Senior, Elena, Reynaldo, Saturnino, Yolanda, Ramses, Wilmar, Bonifacio, Encarnacion, Genaro, Maximo, Ramon, Tikang, Irene, Cecilio, Emerenciana, Salvador, Reynaldo, Torres, Jose Flores, Ronnie, Reylus, Reino, Mariano Torla, Clarita, Carlos, Jimmy, Pedro, Victoria, Rosendo, Jesus, Joy, Maria, Gasa, Antonio, Jose Bustos Junior, Jose Vergara, Adriano, Laico, Juanita Maglalang, Federico, Felicidad, Parico, Benedicto, Arsenia, Hinco, Maria, Veronica Cruz, Felix, Virginia Cuenco, Aurea, and Nestor Chomico, Ricardo, Eduardo, Bernardo, Roberto, Agustin, Diosdado, Melanio, Elena, Corazon, Lucila, Ernesto, David, Robert, Tito, Lourdes, Bernardo, David, Heidi, Robinson, Aiden Gonzalez, Grason Kayanan, Mark Villa, Leonila Gonzalez, Tita Tixon, Jimmy Vitug, Rodolfo, Estelita Gosum, Flora Gosum, Carlos, Consolacion Deirit, Carolina Sunga, Roberta Castro, Gerald, Jason, Sebastian, Narciso, Iluminada Hinco, Arsenio, Lucia, Alfonso, Cyron, Joed Gosum, Carmen, Jose Bautista, Dolores Manlapas, Consolacion Gutierrez, Jacinto, Norman, Rhoda, Rico, Monrel, Genaro, David, Asuncion, Rodrigo, Victor, Leonardo, Paulina, Miranda, Benito Sanchez, Feliciano Bautista, Antonio, Beatriz Bautista, Julian, Pasencia, Caranay, Marcial, Felisa, Simeon, Dante, David, Narciso, Iluminada, Johan, Eduardo, and Carlito. At ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King yatu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya at lugud ning Ginu tamung Jesucristo at ning Dios Ibpa, manatili sanang parati kekayu ngan. At keka, antimurin. Kaniting kagatpanapunan pagmasusyan taya ing metung a maulagang dogma, katuruanan na ning kekatamung Santa Iglesia. Ing metung karing titulu nang Maria. I Maria paniwalan tamu, king ya, mitas ya banua, kaladua ampong katawan. Midala ya banua, kaladua ampo pang katawan. At ban kanita maging karapat-dapat tamung magmasusi kaniting banal a misteryo nang Kristo, pasibayu ganakan at sisian tala ring kekatamung kakulangan. Anyawaran tamung pasibayu ing lunus at pakalulu ning Ginu, ban na katamung layung pasiknangan. Itamu ngan, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana angga king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing tau kayang kaluguran. Ligaya king Dios kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing tau kayang kaluguran. Purian da ka, parangalan da ka, sasamban da ka, paligayan da ka, pasalamatan da ka, pauli ning maragul mung ligaya. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios ika, Ibpang mayupaya. Ligaya king Dios kakatas-katasan, kayang kaluguran. Ginu, Anak a Bugtung, Jesucristo. Ginung Dios, Kordero ning Dios, Anak na ning Ibpa. Ikang milalako karing kasalanan ning yatu, pakaluluan, pakaluluan mu kami. Ikang milalako karing kasalanan ning yatu, tanggapan mu ing panalangin mi. Ikang makalukluk wanan na ning Ibpa, pakaluluan mu kami. Ligaya king Dios kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing tau kayang kaluguran. Uling ikang bukud kabanal-banalan, ikang bukud Ginu at kakatas-katasan, Jesucristo, kaukup ning Espiritu Banal, king ligaya na ning Dios Ibpa. Amen. Ligaya king Dios kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, dela me banua i Maria king keyang katawan at kaladua, ban makirake king lubus nang tagumpe Jesus a Anak mu king kamatayan. Iti uli na ning keti king yatu, mipnung kababan yang sinuyu king tangka mu, anting mumuna nang dili karing sinalpantaya. Ipagkalub mu kekami ing keyang kapagnasan at kapagsadyang manalig king kekang kabarian, ba mung alupig ing dewakan at kamatayan a atyu kekami, at atayid alang kasasagkulan, kambe nang Maria, king tula mung alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Mibuklat ya ing templu na ning Dios karin banua, at ikit ke ing kaban a lulanan na ning keyang kasunduan. Kanita, linto ya king banua ing metung a makapagmulalang tanda. Metung yang banua a bildug na la king yatu. Kaybat na nita, tinalakad ya arapan na ning babaing malapit nang manganak, ba neng kanan ing anak, kabud mibait ya. At menganak yang pungul a lalaki ing babai. Dapot ating sinamsam king anak, at dela ne king Dios, at king keyang tronu. Ing anak a iti, mitagulaling yang maging ari karing sablang bansa, king kapamilatan na ning pamalukhang bakal. At tiniplad ya ing babai papunta king disyertu, king lugal a sidya na ning Dios para keya. At dimdam ke ing metung a siwalang masikan a ibat banua, nganang sinabi, "Dinatang na ing pamagligtas na ning Dios, pepakit na ing keyang upaya, antimong ari, at ing upaya na ning keyang Kristo." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. King dane mung wanan, makatalakad ya ing reyna, gintung imalan ya ing susulud na. King dane mung wanan, makatalakad ya ing reyna, gintung imalan ya ing susulud na. King dane mung wanan, makatalakad ya ing reyna, gintung imalan ya ing susulud na. King dane mung wanan, ing kekang reyna karin ne man, gintung dalise la ring alas na. King dane mung wanan, makatalakad ya ing reyna, gintung imalan ya ing susulud na. Makiramdam ka, o babaing maging reyna. Tingiran mu kakung amanu. kekang kamag-anak at kekang kabalen. Keka na la ngan kalingwan, ing dane mung wanan, makatalakad ya ing reyna, gintung imalan ya ing susulud na. Busta ning leguan mung tagle yang pagnasan ning ari, ya ing Ginu mu, inya pamintuan me ing dane mung wanan, makatalakad ya ing reyna, gintung imalan ya ing susulud na. Miras la kambe ning tula at saya, adela no king palasyu ning ari, ing dane mung wanan, makatalakad ya ing reyna, gintung imalan ya ing susulud na. Ing dane mung wanan, makatalakad ya ing reyna, gintung imalan ya ing susulud na. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Ing katutuan sinubli yang mebie i Kristo, at iya ing katunayan king ding mete subli la namang mie. Uling nung makananung king kapamilatan na ning metung a tau dinatang ing kamatayan, king makanyan mu namang paralan, ing pamanyubling mie datang king kapamilatan na ning metung a tau. Uling king pangayagum da ring tau kang Adan mete la, king makanyan mu namang paralan, ding tau subli lang mie uli na ning pangayagum da kang Kristo. Dapot ing balang metung king sarili nang kabilian. I Kristo ing mumuna karing sabla, kaybat detang makayagum kang Kristo king oras na ning keyang panyatang. Kaybat na nita, datang na ing kawakasan, at sakupan na lang Kristo ring sablang mag-ari, manungkulan at makikayupayan, at ibie ne ing kayarian king Dios a Ibpa. Uling sukat yang sumakup i Kristo, anggang e na la asambut ning Dios ding sablang kasalang na, at ibili lalam nang upaya. Ing katataulian a kasalang asambutan na, iya ing kamatayan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. I Maria, midala ya banua, at ding anghel ning Dios, kinulisak la king tula. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, o Ginu. King panaun a ita, ginayak ya i Maria at marapal yang minta king metung a balen king kabundukan na ning Judea. Minta ya king balen nang Zacarias at dininan neng mayap a oras i Elizabeth. Inyang dimdam nang Elizabeth ing pamagmananu nang Maria, ginalo ya ing anak king atyan na, at i Elizabeth, kitmuan king Espiritu, migsalita yang masakan, ngana: Mapalad ka karing sablang babai, at mapalad ya naman ing anak a mibait keka. Makananu kung pangaintuliran ing dalawan na ku ning indu ning kanakung Ginu? Uling kabud dimdam ku ing kekang pamagmanan, ginalo ya ing anak king atyan ku king tula. Mapalad ka, uling paniwalan mu king ing balita na keka ning Ginu mipaltutu. Nganang Maria, ing pusu ku pupurian ne ing Ginu. Magsaya ya ing kaladua ku uli na ning Dios a kakung talapagligtas. Uling e na ku kelingwan akung maluka nang alipan. Manibat ngeni ausan da kung mapalad ding sablang tau, pauli na ning mangaragul a bage a depatan na kanaku ning mayupayang Dios. Banal ing lagyu na. Kalulunusan na la ring makitakut keya. Karing sablang mituki-tuking lahi, inatyat ne ing mayupaya nang takde, at simbulat na la ring mangatas a lub ketang kapalwaluan ning karelang nasa. Bigsak na la ring ari ibat karing karelang tronu, at atyu king kababan ilang tinas na. Pepakabsian na la ring danupan karing mangayap a bage, at pepalakwan na lang alang darala ding mabandi. Tiparan na ing pangaku na karing pipunpunan tamu, at dinatang ya ba neng sopan ning Israel a balen na. Pepakita na neng pakalulu i Abraham ampon ding sablang palipi na. At inabaya neng Maria i Elizabeth kilub da ring atlung bulan. Kaybat na nita, minuli ne. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta na kayu pu? Mayap pu. Nung ating metung a espesyal a taung ating espesyal a lugal king pusu mu, ninu ita? Atin kayu pu? Nung atin kayung metung a taung ating espesyal a lugal king pusu mu, ninu ita? Ima. E wari? Ima. Our mother is always have a special place in our hearts. Atin yang parating espesyal a lugal ing ima king pusu tamu. Nung kayapin, potang ing metung a pengaring babai, ya na ing minyawad pabor kekatamu, Siguradung e taya atanggian. Siguradung ibie tamu. At siguradung atin tamung ipagkalub kaya, agyang e na pa murin anyawaran kekatamu. Palage ku makanyan ya ing Ginu tamung Jesucristo. Nung ating metung a espesyal a tau king pusu na, alang aliwa nune ing Indung Virgen Maria. Siguru sabian na ning Ginu tamung Jesucristo, "Ma, don't you worry. You always have a special place in my heart." Ngening aldo, pagmasusyan taya ing metung a dogma, metung a kapanwalan, panghawakan nang turu ning Santa Iglesia, na i Maria midala ya banua, kaladua at katawan. Nung kaya pin ing kapagmasusyan ngeni, ausan tayang Assumption, the commemoration, celebration of the Assumption. Pero, ating medyu e malino, ampo pang e masalang kapanwalan, panlalawe, king Ascension, ampo pang Assumption. Aliwa la pu reta. Ascension, ing Ginu tamung Jesucristo, menik ya karin king banua, king sarili nang upaya, in His own power, ing Ginung Jesucristo, menik ya pauli banua, ing aus pu karin, Ascension. Ing Assumption, i Maria, midala ya kaladua ampong katawan karin banua, kapamilatan na ning upaya na ning Dios. Not by her own authority and power, but by the power of God. Kapamilatan na ning Dios, i Maria a indu na ning Talapangabus, menik ya banua, kaladua, ampo pang katawan. At ing kapagmasusyan ngeni, paganakan na kekatamu, itamung talasalpantaya. Nung i Maria, menik ya banua, kaladua ampong katawan, buri nang sabian, atin yang espesyal a lugal king Dios. And perhaps this is the very message of today's celebration, that we too, we have a special place, not only in the heart of God, but up there in heaven. We have a special place in heaven. At ing kekatamung final destination is not death. Aliwa ing kamatayan ya ing kapupusan na ning bie. Nune ing kekatamung final destination, ing tauling lugal a puntalan tamu, yapin ya ing banua. Anung nukarin kamtan tamu ing alang anggang kapayapan ampo pang kalam a pengaku na ning Dios kekatamu. Dapot makananu tamung gawan, makananu tamung miras karin, makananung paralan ing pwede tamung gawan bang kanita, kalupa na ning katutuan na ning pamaitas na banua o pangadala na banua ning Indung Virgen kaladua't katawan, itamu man, apaglugalan taya itang amanwa na ning Dios kekatamung special place up there. Simple mu. Atatandanan yu pa, king matuang tipan, anyang i Adan ampo i Eva mikasala la, at kaybat palwalan da la king hardin na ning Eden. At anyang palwalan na la ning Dios, Yahweh, di Adan at Eva, dinina na lang aduang guardiang anghel, bang kanita e la milub karin. Kaybat ating espada, mamapi, kaybat e la milapit detang tau. And our ultimate goal as Christians, we believe, is that we can go back again. We can enter again in that Garden of Eden. And that Garden of Eden is heaven. At ing Ginu, dininan na katamung paralan nung makananu tamung milub pasibayu karin. At nung makananu tamung miras pasibayu king banuang makapangaku kekatamu. To that special place reserved for us by God. Atatandanan yu la ring simpling turu na ning Ginu kapamilatan da ring ebanghelyo? Ding simpling turu na ning Ginu kapamilatan da ring talinhaga. At ding simpling turu na ning Ginu, potang mangaral ya kekatamu kapamilatan na ning mayap a balita, at amanu na, potang pakiramdaman ta lang mipapasyag king Eukaristia. Ing maging maganaka, maging mayap, maging mapamye, maging mapagkumbaba. Our values are the ways, ladder, going up there. Nung kaya pin ing Ginu tamung Jesucristo, ala yang patugut, didikdik na la kekatamu reting katutuan a papasyag na, reting pangaku ampong talinhaga na. Bang kanita itamu man datang ing aldo, kalupa nang Maria, miras tamu king banua kaladwa't katawan. Because we always have a special place after. We have a special place in heaven. Nung kaya pin, metung yang masanting a alimbawa ngeni ing kekatamung indu, kapamilatan na ning kayang pamanangu, kapamilatan na ning kayang kababan, kapamilatan na ning kayang pamamilatan mu naman. Nung kaya pin, nung pansinan yu, potang atyu ne ing Indung Virgen Maria, itamung tau, ana katamu kalalam debosyun kaya. Aldo-aldo magrosaryu, pota kanyan atin pang flower offering. Kaybat potang munta ka king pisamban, ing mumuna mung diling lapitan ampong aplusan, alang aliwa nune ing Indung Maria. Because, kalupa na ning asabi tamu nandin, we have, our mother has a special place in our hearts. And Mary also has a special place in us. At ngeni, kabang papaganaka na kekatamung Maria kapamilatan na ning mismung bie na, king kababan ampong pamanangu na, ing metung a assurance mu naman kekatamu, nung ya menik ya king banua, yapin itang itamu man sana, akayabe na katamu karin kaladwa ampong katawan. Isipan ku ngeni, o ini siguru ing sangkan obat ing Indung Virgen, ala yang patugut papakit kekatamu. You still remember, anyang pepakit ya, anting Virgen na ning Fatima? Anting Birhen na ning Lourdes. Anyang miyaliwang pamipatilip ing Indung Virgen, karing miyaliwang lugal papakit ya. Anya atin tamung Our Lady of Pilar. Anya ing Indung Virgen, karing miyaliwang pamakitagun pane yang atyu. Just to remind us that we too, like her, we have a special place in heaven. And let us learn and imitate her faithfulness, her lowliness, and her holiness. Kapamilatan da retang paralan a pepakit na, mipnung kapagkumbaban ampong kalayan a tutukit tutupad karing pangaku na ning Dios, mitas ya banua. At oyni siguru ing pwede tamung tandanan. Nung balamu isipan mu king yatu ala kang lugal, e ka mararamdam. Balamu mo bigsakanan na ka ning banua ampong yatu karing dakal a kasakitan ampong problema. Itang balamu mo e da na ka papansinan uling e da na ka buring kayabe, pauli na ning panugali mu. Do not forget that the Assumption is the assurance of God to us that we have a special place, not only in His heart, but also up there in heaven. That you have a special place in heaven. Our place is not on this world, but up there. Like Mary, let us allow ourselves to assume in our special place in heaven. Talakad tamu pu at ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. King saup nang Mariang Indu tamu, miyabe-yabe tamung manalangin king Ibpa tamung atyu banua, ban balikdan na katamung mipnung lugud itamung keyang talasuyu, at gawang mangangaragul a bage kekatamu. Nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban ing Ginu ipakit na ing keyang lugud karing anggang matampang sinuyu keya, at ing mamatawad nang pakalulu karing migkulang keya, at king metung at metung. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban ing Ginu ipakit na ing keyang upaya, at ipaglualu no ring taung mapakumbaba a madadakurak, at ipayabut na kekata ngan ing luguran tala't galangan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban ing Ginu ibie na kekatamu ing kapagnasan at sikanan tupad karing keyang amanu, karing bie tamu aldo-aldo, king mitmung sigasig at saya. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban ing Ginu dinan na katang kamalayan king kalukan ding kekatang pusu. Ban akatmu na katamu king keyang kamulub, pamananggap karing tau at pamaglingap karing kalulu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban ing Ginu daptan nang ating pakan karing danupan, at ipayabut karing tau at karing masikanan na niting yatu, ing ibie ra karing balang metung ing karampatan nang dake king bandi na ning yatu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu ming Dios, kaniting kapiesta ning pangadala na banuang Maria, ipanalangin ming katmuan mu kami karing sablang mayap a bage, ban panuanan mi ing banal mung lagyu kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Malugud ya Manalangin kayu, kapatad, ban ing kanaku at kekayung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang kasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu sana iting pamagayin ming kasuyuan keka. Tinas me ing Virgen Maria king ligaya ning banua, at kapamilatan ding keyang panalangin saupan mu keng magdulap keka, at mibiebie king lugud mu. Ipagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati numan karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ngening midala ya banua ing Virgen a Indu ning Dios, ing umpisa at larawan na ning Santa Iglesia king keyang kaganapan, mirinan kapanayan at kaligayan ing pamakiagum mi keka. E mu pepabren ing dumalan yang kasiran ing katawan ning Virgen a migdala at sinese king kekang Anak, ing Ginu ning sablang bie, king ligaya ning pamikatawang tau. Uli nita, kambe ring sablang koro ding anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layung makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngamingan ngening masayang kakanta. Sanctus Dominus Deus Sabaoth, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth. Mipnu ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth. Benedictus qui venit in nomine Domini. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth. Banal ming Ibpa, karapat-dapat na kang purian ning meto yatu uling king kapamilatan ning kekang Anak, i Jesucristo a Ginu mi, at king kayupayan na ning Banal a Espiritu, dininan mung bie at kabanalan ing sabla. Ala kang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo angga na king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya bilang kapanyamban king lagyu mu. Ibpa, pagamuamu mi king pabanalan mu sana king Espiritu mu reting ain a daralan mi't daraun keka, ban maging katawan at daya na ning Ginu ming Jesucristo, a minutus kekami ban pagmasusyan mi ya iting Eukaristia. Kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape at binye ne karing keyang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka't pinuri. Binye ne ing kalis karing keyang disipulus at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubuu para kekayu at para karing sablang tau, keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, gaganakan mi ing kamatayan ning kekang Anak a mengabus kekami, ing keyang maligayang pamanyubling mebie, at ing pamaitas na banua kabang panenayan mi ing panyatang nang pasibayu. Inya daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me ing yayain ning kekang Santa Iglesia, at lawen me ing midaun king sarili na, pauli ning kamatayan na, ikwa na kaming sinut keka. Pagkalam mu king ikaming misulu-sulu king keyang katawan at daya, mikatmuan kami king Espiritu Santo, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawa na ke sanang metung a alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang banal. Muna, kambe nang Maria, kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing nuan nang esposo, kambe ring nuan mung apostol at marigayang martires, kambe nang Santiago a kekaming patulunan at ding sablang banal, a pauli na ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasopan alang patanat king arapan mu. Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, mamunga yang kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugud ing kekang banal a Iglesia, a kasalukuyang maglakbe keti king yatu. Kambe ning kekang talasuyu, i Francisco ing kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Arsobispo, i Pasiano ing kekaming Arsobispo Emerito, ding sablang obispo, pari, diakono, at ding mabilug mung balayan a inatbus ning kekang Anak. Ibpa, pakiramdaman mung mipnung pakalulu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung marap keka. Lunusan mu mangatipunan ding sabla mung anak nula pa man makasaup. Ganakan mu la naman ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang kekami matula at memun na keti king yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian, a nung nu ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anting metung a pamilyang tinipun na ning Dios a malugud kekatamu, maus tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua kapamilatan na ning panalangin a tiru nang Kristo kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasopan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga, king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing keyang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kanakung kapayapan ya ing babie ku kekayu." E mo sana babalikdan ding kekaming kaynan at pamikasala, nune lawen mu ing kayapan at kabanalan na ning kekang Santa Iglesia. Pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ipakit tamu pu ngeni ing misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu. Agnus Dei, Agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Miserere, miserere nobis. Agnus Dei, Agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Miserere, miserere nobis. Agnus Dei, Agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Dona nobis, dona nobis pacem. Dona nobis. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing Korderong milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus makisanmetung king kayang banal a apunan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, isadsad na katamu ngan sana, angga king bie alang angga. Amen. Palunusan na la, makitakut kaya, karing daing tuki-tuki, pepakit na ing sikanan ning kayang takte at isipan ding palalu kayang binigu. Magnificat, Magnificat, Anima mea Domino, et exultavit spiritus meus in Deo salutari meo. Pildas no king trono ning mayupaya, at ilang dinas na ding maluka, at ding danupan, kaya lang pepakasyan, at ding mabandi, kayang pepalakuan. Alang daralan. Magnificat, Magnificat, Anima mea Domino, et exultavit spiritus meus in Deo salutari meo. Magnificat, Anima mea Domino. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Dios a miyayangat karing mapagkumbaba, kang Maria, dininan mu keng metung a pamipatilip king metung a iglesyang biasang sumuyu at manatili keka king bie at king kamatayan. Kambe nang Maria at king sikanan ning keyang Anak, maging sapat ke sanang kalukan at kapagkumbaban makiramdam king kekang amanu at mibiebie agpang kaniti. Dumalo karing kapatad mi king atyu king pamangailangan at maging ing katawan ning Anak mu para king meto yatu, angga king paintulutan mu keng makirake king kekang ligaya manggaman king alang angga. Amen. Ngeni pu gampanan taya ing pamangorona king Indung Virgen Maria. Ausan ku la pu ngeni di Miss Elena Gosum and Mister Larry Renz Gosum. Deta pung ating dadalan bulaklak, pwede yu nong idaun para king kekatamung indu. Do not forget that you are not out of place. We have a special place in heaven. And together, let us all go up there because God is waiting for us to claim our special place up there. Kekayu ngan pung sablang tinagun at mekisan metung kaniting kapagmasusyan, dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. Kayari na pu niting Santa Misa, mika prosesyon tamu pu, nung deta pung bisang tuki kekayu, malyari ko pung magpilang adwa, at iprosesyon taya pu ing kekatamung indu keni king kekatamung baryu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka, antay mu. At bendisyunan na ko sana at ingatan, antabayanan ampong pakamalan ning lubus mayupayang Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume tanang parati king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Salamat king Dios.